Tá bogar an nó gailgear fáilin se chudíine daoine cuasaí gramadaí a heiceáil. Ceart a sanim gon bhagara atá an batún gramadaí a aimsiú. Tá cruthaíonn na mílte briste ag gramadach na gailge, agus daoine is sreachailt le tuisiil díochléontaí bríthire agus neart eile. Inis tá bogar an nó ar fáil dar a bhainm ceart, a aim sin frásaí nó focail bhfuil ebris ar fóthúb. Ansin spannin sin na batún gon téatá ag scríomh. Is céim chun cín é seo ar an mogar a gailspel, I cheartaíns litrú ach nach néálan le cuasaí gramadaí. Tásúlagamm go garóidh an bogar ceart le daoine chun gramadach a chin tú agus go garóidh gailspel le daoine litrú a chin tú agus atá si a clóscríomh, mar tá na riadach ar fad a bhfuidir leis an dáróid sin anna chasta ar fad, agus is tuisgurh gá an féin le cabhar gur bhunaigh mé Cruinneog I 2003 chun na bogarí seo chur ar fáil. Tá ceart dírithe ar gach a bhíonn sa pléile sin gailge, Miclín in the mask. Ní leat a couple crap rúcha nis ar a rívere agus feictú mata séú nes an 19 nó mat tú dina botún. Har sve gal tí leabhar agus léamh leabhar dís tú dís agus gur fólam na rion chuile go bhhain leis an ghailge agus go háile a bhain leis a chaidan. Mar a tres ní cheala nó ag dortaí.